Tes kesempatan kali ini saya sedang makan membeli bakso ya guys. Harganya cukup murah, terjangkau, 17.000 aja. Ini baksonya makannya lahap ya guys. Sore-sore gini lapar. Saya beli bakso pincang. Ini panas-panas guys, kita potong aja. Rasanya enak. Di sini saya beli sama paket minumnya adalah teh botol ya guys. Ini minumnya teh botol, kita coba minum dingin. Dan enak ya guys. Coba kita makan aja. Hari-hari kita nggak pulang makan bakso ya. Mantap ya. Ini ada sambal juga. Ada sambalnya kalau suka pedas. Iya.
Ini rasanya kita sudah mengenyangkan ya guys, dan rasa aku sekarang saya udah kenyang, tinggal dikit lagi. Maka bukan
kita langsung ke bagian minumnya ya guys. Ini minum kita teh botol Samsung, ini enak ya guys. Ini untuk bagian suasana tempatnya seperti ini. Di sebelah sananya ada satu ya guys. Guys, karena habis kita udah habis, kita sambil video kita pada malam kali ini. Sampai berjumpa di video selanjutnya.